Hey guys, welcome back to my another video. Pini kachethan damji lake Kuba Nipi, nanglitum ta chini tahai po, ba chinine atum sitame Facebook along theklong tahai po. Tangte a video abang le pangcheng ponphit lonang. Ajao, so ongpai. Avelo, chingkoi duplo boni. Mo ke nangkeng chinglok thipet na ho, mo video ke acting komat nangkeng chinglok pet te, lasi khorcha kedam elang. कौन है ये लोग? Video kabonai amat mo ke hospital le thurok na ho. Kuba Nipi, nang nipi an chelang tu ko Kuba yo. Kuba, Kuba, komat Kuba mati ko. Comment along than ma chini non Kuba nanglitum chini pulote. Ba ko Kuba nang nipi hai ke hai pik bon ko. Lam kaningje ta arthu pring lap pring lap an an. Chere dun tu ko Kuba nang nipi ke hai ong. Ai ko Kuba nang ta nasi dam jura, nang nipi an chetong dam nangji mati ko, nang nipi le chiri lok le chetong sera ho. Oi, do-er lang. Ajirpi si Kuba pai pinak hangjang. Ajirpi si Kuba pai pinak kemesen lo sita. Oi ti, klem pame tu ho, mo ke Kuba ning nangdokledet apotlo ho. Ai, chivar thulut na ho, mo ke video kabonai ta phere thu meme ong. क्या बात है जी, एक्टिंग की बादशाह हो कसम से, बहुत Ai ko Kuba nang non anta nang nipi an chetong am thekthelang ma ko, chetong am sarak ra ko, nang nipi ke hai ong. Phere duk ni ke ho. Ai ko Kuba nang nipi video ke acting acting thekpik le ka. Karbi Film Society na pen ta offer vangji ma ko Kuba nang nipi aphan he. क्या बात है जी, एक्टिंग की बादशाह हो कसम से, बहुत अच्छी वीडियो बनाई है। Pini a video abang ke la-ansi kangton ponlo, jongsi nanglitum akimi lang ta subscribe iknon lapen laso video aphan ke seriously en ponri, lake kangnek ahan mi aphansi bonda ikchot. और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे पैसों के पीछे भागना है।